A masa in ah Zozam Khaipi channel panin hong muak kik ing. Tuni a i kikup ding pen tu laitaka a minthang mahmah thupha ngah minam laphuak Pu Lengtong Pauno Phamsa thu ahi ding hi. U Pauno in hong vaikhakna hih la na sasa le uhcin hong tangtung lel ding hi, ci-in hong vaikhak hi. A laphuah a tangtung tampite thu zong hong gen lai hi. Tua ni pen ka kimuh tawp ni uh hong hi mawk a, farewell a bawlkhawm ka hih gige lam uh ka nung phawk kik ciangin ka lungzuang mahmah hi. Amah a om nawn loh hang a late bel sit thei het lo ding, si thei het lo ding hi. Salute Lengtong Pauno. Salute Lengtong Pauno. Salute Lengtong Pauno. Munglan Thang, Yangon.